je nograi rok borok kaisa demand khayo view na dia view borok bang khaton rok nugi no manana kangke Hello, jotono lamsogo ani channel te jotono lamsogo tinini katal video khakhayon rok jotono kaham nangna ang kini kaisa jagao thangi tongo obo tinino last mela this year ni ang thangya ko tinino phai tongo ke tinino last ngai ta 2024 ni rok nugui mangkhana obo tamo mela inke ani logi sob phaijak rok nai tong di oblok no pai thok pai kya rok mata buk nugana tam tamo phalo ro te sik borok bang khaton rok nugui no manana kangke tabuk lai tong aseng tam rok tong nong ngok punukan nai tong ni nai di guys skip borok bang go borok yang oke borok Iko obong ke chini pordobil blok ni anda ni bon vitifar khwai hinggang ke oro kebangma jaga ni no kebangma blok ni no kaisa manei o jagao mane phunugui toni uta display o hinggen rok nugui mankhana kebangma blok ni no tongo oro jagao naithok mani swnamjak hingke obono ang rok no tabuk iko phunugui tongo hingke mela to tinino last ang rok no puila no sakha hinggang ke borok to bangsugo chama mani rok amseng no kebang tongo hingke jeng tabuk iko mela Agaling malah naik tadi. baru elektrik itu. Tanya orang no. Kana. Kana. Ada dulu ya. Sada. So jeng iko tabukhe pokra rok chawinai nongkhor sinai melabo pai no tongkha baksa borok thangi tongkhata tabungke jeng lek chomni bazar phaijak bazar khlaina bagui lek chomni o chicken rok semalia tabuk iko ani golio phaiman thake jeng already nondonogor sokpaikha dono milke karo he So guys ang ekdom tired tengjak tam lehinba jeng melani phainai bazarok khai lengsuka blog bo continue khlaimalia ingkangke tini chi nok ni je nograi rok borok kaisa demand khayo chili chicken chana musungu hne mane kuno planning kari do ingke
chili chicken chalai ne hani ang borok ni bagi khlaikya ke recipe rok norok naina musung hangke phunugane next video ke tabuk to already moon paijak sana singi tongkha tabuk baji tongo 12:30 se lai tongkha already ekta khana nai tongkha ngangke jeng tabuk mai chalai ne nongno phunugane tamtamo mui songka borok ni bagi ngangke ang to songna selaya do ang songna rok selaya muk trile phaino tongkha enga haipano kisa te sawi thusiwane chicken bo kuno mote mang khacheng mane kuno planning korei GBO naituma bo malia gabon pore nandonogoro ani goliwo man phaikya tobo luckily mani thangka enga tabuk phunugane tamtamo songka naitongni so poilano phunugane iko ang chili chicken khlai mani abo amsek to tini khlai jangani mani kri do kuno planning kri bla ke amsek reimalia soya sauce rok kri haipano thoka ni sawo brongno test khlai ri mani yango tongo tikisa chicken pengjak iko naidi ke yang tikisa motomai obong kangke mushroom kudok tomato rok rejak ke alu kotal rejak yango gajor rawina kha nge tabuk jeng chalai sinai iko phungka ham jotono no tabung hingke jeng kisa town no phaijak orange chomni yo iko mani rok painani bagui hingke baksa mani to paikha hingke tei bad baki mani pai jeng thanglai ta tini ni simi ani night duty tongo tini iko tini horni simi ani night duty cheng nai ta hingke tabukhi jeng kisa chocolate factory phaijak o jagao iko chanani bagui hingke tabuk pai telang nai nogo sai nai ta hingke nongkhorka paia khowui tabukhe thangsinai nogo sarikaham jotonono view naidi view guest khaibai di guys obo boro jagani view kebo saidaman guest khaidi obo boro jagani view